Ашкол хәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа хыркәшарахь инеиуеит, иалагоит аҵара шықәс ҿыц. Аҵаҩцәа адыррақәа ахьдырҳауа ашколқәа ирықәнаго ашәҟәқәа рыла реиқәыршәаразы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра урҭ ҭнажьит. Аҵаратә процесс алагамҭазы арҵага шәҟәқәа ашәҟәышьҭаҵарҭақәа рҟынтәи ҳтәыла ашколқәа хәыда-ԥсада ирзыршоит. Есышықәса ишыҟаз еиԥш, сынтәагьы аҵара шықәс алагамҭазы арҵага шәҟәқәа хәыда-ԥсада ҳашкол хәыҷқәа ироуеит. Ари есымшагьы иҟан, уажәгьы, нас ианаамҭоу, иахьа ҳара инаҳгоит уахь, ҳара ҳусбарҭахь, аусбарҭа аҟынтәи ашколқәа абиблиотека аусуцәа иргоит, ҳәарада, иара аҵара шықәс иалагаанӡа ахәыҷқәа ирзыршоит. Иҳагу арҵага шәҟәқәа заҟа ҳҭаху, ҳара аҵара аминистррахь иҳашьҭуеит ашәҟәы, уи ашәҟәы инақәыршәаны арҵага шәҟәқәа рыла ҳаиқәдыршәоит. Аԥсуа бызшәеи литературеи, аматематика, ҳазну адунеи, аурыс бызшәеи литературеи, Аԥсны аҭоурых уҳәа аҵаҩцәа зхысуа амаҭәарқәа рзы арҵага шәҟәқәа роуп араионқәеи ақалақьқәеи рышколқәа рахь еихыршо, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҿыц иҭыжьызгьы. 12 шәҟәы хкы роуроуп иҿыцны сынтәа ҳашкол хәыҷқәа аҵара шықәс аҟны. Алагарҭатә классқәа рҟны ироуеит аурыс аԥхьара аҩбатәи акласс, аматематика аҩбатәи акласс, аԥсуа аԥхьара ахԥатәи акласс, ҳазну адунеи ахԥатәи акласс, аԥсуа бызшәа аԥшьбатәи акласс, аурыс бызшәа аԥшьбатәи акласс, аматематика аԥшьбатәи акласс. Абарҭ ахыԥхьаӡара аҟынтәи хышәҟәык аматематика аҩбатәи акласс, ҳазну адунеи ахԥатәи акласс, аурыс бызшәа аԥшьбатәи акласс, арҭ ашәҟәқәа ҿыцны иҭыжьуп. Егьырҭ аиҭаҭыжьрала ала ироуа шәҟәқәоуп. Ахәбатәи инаркны ажәбатәи акласс аҟынӡа ашкол хәыҷқәа ироуеит аԥсуа литература ахәбатәи акласс, аԥсуа бызшәа абыжьбатәи акласс, аԥсуеи аурыси литературақәа аабатәи акласс, иара убас Аԥсны аҭоурых аабатәи ажәбатәи аклассқәа рзы. Иҟоуп арҵаҩцәа рзы иҭыжьыз ацхыраагӡақәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.